Häerz, an deem nach déi klengste Spuer vun Näid bleift. Soll nimools mäin éiwegt Reich erreechen an nimools déiseits Parfüme vun der Hellegkeet anootmen, déi aus mengem hellege Reich kommen. Un der Sief dir bewosst im Häerz, an deem nach déi klengste Spuer vun Neid bleift. Soll nimools mäin éiwegt Reich erreechen an nimools déiseits Parfüme vun der Hellegkeet anootmen, déi aus mengem hellege Reich kommen.